Horas, jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Pinuji ma debata, naung mamasu-masu sude keluarga ni akar ruas ni Huriana, gabeboi hita marlas ni roha, mamuji, jala pasangapon goar ni debata di Minggu estomihi, sadarion namar lapatan, saihoma gabe partano batoakku. Oma gabe partano batoan diganduk rumah tangga nami, jalan jari kenal pakatahu kami, patupahon rumah tangga nami, gabe keluarga namar hakosan, jalan marhadaulaton tuho. Di parmingguan keluarga di Tikion, Rabdo hita, dohot dongata, sabagas, ro marsomba, jala mamuji tuhata, alanii di bagasan haporseon Napolin, tahat tidak konma, Ala yang wau dohot dongaku sajabu, ikon jago bado oluan nami. alanii sude mahita marlas niroha mamuji goarna nabadiai, marede mahita sian buku ede nomor 588 ayat 1 ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, natama do ibana dinati naugihon na torop anak tuha sangapon, padegaton sun iduk ni hanguluan nasida marhite-hite haporsuhon, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolusi.
Sai padungo mahami maritehite tondim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat roh di ujung, jala asa mardame hami saleling di tanoon, paima sahat tuhangoluan na sora sudah, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, roh dina di bagasan aek na di toru di tano, ianggo tung gabe si sombaon, manang si oloan. Dia do lapatani, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang upahan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Ima sahatna atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
topoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tu jolom uhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido hubain na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparha topot hami, tung najot-jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami i, aidang di halo mohon roham hamatean ni aka pardosa, alai hamutson ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pakalauson nami mar hite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami mar hite-hite panidangion dohot hagogon ni todi parbadia asa tarapul situtu rohanami manjouho asa patun tigor jala daulat hami marpanggalaho bahen hasangapon di goarmu dabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigo rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alain dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata, turpuk epistel di hari mingguon, ima natar surat di 2 Korintus 3 ayat 12, dohot ayat 4, Korintus 4 ayat 2.
marhirasni rohas itu tu dohami atong mangasahon pakirimon nasai balga. Alai gabetakang do rohana sida, airo disadarion tong do tutup perjanjian lama, jupa dijahai, laos so diukap dope, alau holan di pagasan Kristus di pasohote. Alai disimula rohana sida mendapoton Tuhani buaton nama pakukupi. Alai yang dohita saluhutna akan asinundangan ni hasahapon ni Tuhani, so hukuk bohita paubahon nama hita, gabe kudos turupana mandapoton ragam yang sahapon marhut Tuhani kodiri. Sadok hutulakon hamido akana buni, aka si hailahonokton, aidang marakal hami, jaladang marlaok hubain hami, hatani debata. Hasitonganido hupapatar hami, gabe jonjong hami, tadaon ni roha ni saluhut na jolma, diadopan ni debata. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala na upepsa. Tidakon maha porseahot tai, songon na hinatidakon ni dongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Di bacaan di ama pargugurna suatu dosa, na tumo palangi doho tano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabi-gabian sonton di porbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhatana ben, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinas hilang, na tuat tu banua turu dumitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laudul tu sianum de bata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana paimang saksultanom, mangulu miha na mangulu doma. Au posea, sunda perbadia, jala adong sadamria nabadia, haria kapuna Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia kai namandok, mulak mangur dosogot daging halak nong mate, doho dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabige matik ting.
Shalom Mamanginang, Horas Madihita Saluhutna. Titing Minggu 2 Maret 2025, Romawi Parjolo Gowarni Minggu, Sadarion Ima Minggu Estomihi Dohot Topik Minggu, Papatarhon Sodang ni Hamuliaon ni Jahoba. Romawi 2, Titing na maragam, na Parjolo na sorang, nunga di basa-basahon tuhata sa danak boru, di keluarga ni Amang Hengki Pakpahan, Inang Aprilia Sasmawati Simamora, na di hari Selasa 25 Februari 2025, Sianwik 2 NRJ 24 Sada Pitu Onom Sada, Hipas do dak danaki rap dohot natorasna, napaduahon ruas nataba, mamuka sadarion Minggu 2 Maret 2025, nunga gabe ruas ni Huriata, keluarga Amang Rudianto Purba, Inang Preti Veronika Rumapea, ruas daftar ulang, naung majalo pasu-pasu pabagason di Huria GPIB Dumai, tanggal 10 April 2024 nasalpu. Maringanan di Jalan Kehakiman 7 Blok C 19 Tanah Tinggi, Wik 10 Tolu, NRJ 25 Sadapitu Siapitu. Napatoluhon ruas napida. Mamuka Sadarion 2 Maret 2025, nunga pidawik keluarga Amang Predi Artadima Silaban, Inang Ulina Situmeang, Rapdohot 2 halak yanakona Sianwik 10 Tolu Tuwik Pitu, NRJ 10 Walu 10 2 Pitu Pitu. Napaupaton Parmingguon Minggu Keluarga. Sadarion Minggu 2 Maret 2025 di Patupa Huriata do Parmingguon Minggu Keluarga di Ganu Parmingguan. Jala Parmingguon Remaja di Paduomuma dohot Parmingguon Umum. Pasaat pilihan keluarga dohita di bagasan amplop naung di parade ni Huriata. Ima laho tu pangaradion tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Tapasahat ma pilihan sadaa dohot sadabi adorang jamita. Jala pilihan 2 dohot pilihan keluarga marhite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. Napalimahon pelean tanda holong tu keluarga almarhum Situa Gogo Edi Hamarpaung. Di hari Minggu sia Maret 2025 papungu pelea dohita tu keluarga almarhum Situa Gogo Edi Hamarpaung di bagasan amplop di sudi Parmingguon. Songotada mauliate ni rohata di sudi pakubasion na sailaunon. Partodingna A pilihan sada A, sada B dohot 2 tapasahat adorang sojamita. B pilihan tu keluarga almarhum Situa Gogo Edi Hamarpaung dung sipul jamita tujolo. Napaunopon pelantikan panitia pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja, dohot peresmian kantor, dan Bagas Surya dohot panitia pengadaan dan juga pembangunan konblok. Di Parmingguon Sadarion pukul 11 WIB, di Patupa do pelantikan panitia pengumpulan dana perluasan lahan gereja, dohot peresmian Bagas dan juga kantor Huria, dohot pengadaan dan pembangunan komblok lapangan parkir dung sipul pasahat pelean paduahon. Napapituhon rapot panitia pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja, dohot peresmian kantor dan Bagas Huria. Di hari Jumat 7 Maret 2025 dung sipul sermon parhalado pukul 20 WIB di Patupado rapat parjolo panitia pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja, dohot peresmian Bagas dan kantor Huria di Sopo Saroha. Pinangidohon ma tu sude panitia laumat dohoti rapoti domutusi sermon parhalado di Patupa mamuka pukul 00 pukul 10:00 WIB. Napawaluhon pensiun Situa. Sadarion Minggu
2 Maret 2025 di patupa huriatta do paborhat 2 halak situa pensiun ima amang situa Antonius Sinaga sian wik 38 dohot situa Johnny Pasaribu sian wik 36 dung sipul pelantikan panitia napasiahon situa wik 20 sermon parhalado na di hari Jumat 20 Februari 2025 manotopon nagabe situa wik 20 ima situa lamhot tua MC Marmata magatihon situa biner purba nahinan. Napasapuluhon pelantikan pengurus penguan ama HKBP Distrik 20 Sada Banten. Sadarion Minggu 2 Maret 2025 di Patupado pelantikan pengurus penguan ama HKBP Distrik 20 Sada Banten di Parmingguan pukul 10 WIB di gereja HKBP Persiapan Resort Letare. Nagabe pengurus penguan ama distrik sian HKBP Tangerang Kota ima naparjolo situa Lindung Nenggolan napaduahon Bonaranto Pasaribu napatoluhon Darman Donald Simanulang. Napa 10 sadahon pelantikan pengurus penguan lansia HKBP Distrik 20 Sada Banten sadarion Minggu 2 Maret 2025 di Patupado pelantikan pengurus penguan lansia HKBP Distrik 20 Sada Banten di Parmingguan pukul 10 WIB di gereja HKBP Persiapan Resort Letare. Gabe pengurus lansia distrik sian HKBP Tangerang Kota ima naparjolo situa Perdinan Nababan napaduahon situa Marisi Rumah Horbo napatoluhon situa Poster Simarmata napaupaton situa Batara Nainggolan. Napa 12hon Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten di hari Senin 10 Maret 2025 di Patupado Sinode HKBP Distrik 20 Sada Banten laho manotopon program dohot anggaran HKBP Distrik 20 Sada Banten tahun 2025 maringanan di Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota mamuka pukul 10 sia WIB. Romawi patoluhon koinonia ataupun pelayanan persekutuan naparjolo seksi paropuan di hari Kamis 6 Maret 2025 pukul 10.07 WIB di Patupado pertangyangan seksi paropuan maringanan di gereja pinangido ma tupunguan ina Kamis ina Maria ina Hana ina Deborah dohot sude paropuan sian ganupik asama dohoti partangyangani nama kobasi ima paropuan sian wik 30 patupakor punguan ina Maria dohot na patupahon konsumsi ima sian wik 30 sada 32 dohot 30 Romawi paopaton diakonia manang pelayanan kasih ucapan selamat pangulan nagotiki parhalado dohot sude ruas nihuria pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh tu sia puluh sada halak ruas ni huriata dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 pitu keluarga hatan itu hatta madok saya dilehon ma tuho si subut roham jala di pasaut ma sakap mi sian pesalamen 20 ayat 5 B tuaka ruas ni huria natongon di bagas parsahiton sai ditupako tuhatta ma gugo dohot hahipason songoni ma titik di minggu tasadarion di aka titing naso jina hahon ruaeng tajahama di buku acara digital naong sahat tu grup WA ganupwik moluadong akan hurang takas di panuratonon dohot di pajahaon ni titingon tapatakas ma tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupahon aka ulau nadenggan di huria bae sangap di goar ni tu hatta horas marita salutna. Marede maita.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita sa luhut na amanginang. Tatangihom mahata ni debata, jamita di mingguta sadarion, di minggu estomihi namar lapatan, sayhoma gabe partano batuakku. Hatani debata jamita natar surat di 2 Musa biddu 34 ayat 20 sia rodi ayat 35. Songonomma didok disi. Jadi dinatuati si Musa siad dolok Sinai huhut patiop-tiop na 2 lei, panidangion di bagasan tanganna, dinatuati ibana siad doloki. Alai dang diboto si Musa, naung marsinod dang sisik ni bohinay, ala naung makatai ibana dohot Jahoba. Jadi dibereng si Aaron dohot sude halak Israel masih Musa. HP idama nunga marsinodang sisik ni bohina gabe mabiar nasida ro jumonok tu ibana. Jadi di Josi Musa manasida gabe mulak nasida tu ibana. Si Aaron dohot sude iduk ni luhutani laus makatai ma si Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabe di patol hasi Musa matu nasida sude hata na pinabuan ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tol has hatai di hatahon si Musa tu nasida di bahem masada pakukupi tu bohina. Alai molo masuk musesi Musa tu adopan ni Jahoba naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakkukupi pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom ma tu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma bohi ni si Musa. Ola marsinodang sisik ni bohi ni si Musa. Gabe di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina. Pai masuk ibana muse makatai dohot Jahoba. Ido sahatna. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Di minggu estomihi sadarion, di togihod dohita asa lam togu di bagasan hapor seaon, jala sai toktong marpakirimon holan tu debata di ganu perdalanan ni ngolutta. Lausido nuaing nang topik ni minggutta sadarion, papatar hosodang ni hamuliaon ni Jahoba, atau menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan marhite ngoluta tu ganup nahumaliak kita. Amanginang diturpukon si Musa disuruh debata mabuan 2 batu lei panuratan ni patik nasapului. Di sada batu ima patik perjulu sahatu paupaton intina makaholongi debata sian nasaroha, sian nasa pikiran, sian nasa ate-ate, sian nasa gugu. Palimahon di sada batu leinai sahatu pasapuluhon, ima makaholongi donga jolma dotcon diriniba. Asa patiki nang hata ni debata saluhut na di Bibeli satu kata isina kasih holong do.
sejarah pajaloon ni si Musa di patik ni debata, molo turpukon na pa dua halihon na maon ibana majalo. Na parjolo dinajinalona hape di bereng bangso Israel di bona ni dolok Sinai nunga pajongjong debata Baal sian anak ni lobu tuangan sian sere imadi papuji-puji di pasob-pasob banasida gabe muruk si Musa pola ditipalhon didanggurhon dua batu le gabe marponggolan dungi mulak mamuse ibana mangadop debata majalo patiki sian Jehovah mulak siani ibana ima turpuk taon odolan ni jami taon amanginang adong tolu si putih hotta na parjolo parjupangan dohot Tuhani mabuan hamubaon dohot haibaruon di ngolutta macedenggan baritaon tuhita kamanginang parjupangani mabuan hamubaon dohot haibaruon ma di pangido nian di bagasan ngolut tabi saliling mangulu hita bohado iya hita di parjupangata dohot tuhatta songo si Musa gabe marsinodang do sisik ni bohina mukanya bercahaya molo hita bohado adong do tutuha mubao di aka parjupangata dohot Tuhani manang laos hotdo songo-songo ni molo tapatudos parjupangan ni si Musa dohot parjupangata nuaeng bohado aka manginang baik secara fisik, baik di parrohaon, di bagasan parngoluon si ganupari. Upamana rupane. Molo martangiak kita. Lampos do rohatta manang lomos do. Manang tong do mabiar. Buasa. Boy doi ala dang di ida debata di namartangyangi ibana. Holan ibana do makkatai. Manang halak na asing do di ida hape ibana na makkatai do hot Tuhani do. Boy tahilala kamanginang buhado pakilala atta. Molo makkatai au do hot hamu padopak dopak. Alai tu na asing huranap. Dang fokus pikirakku tupak katayo ni. Totu dang tabo pakilanaan. Sa sitong na molo nga martangiyang ikom mangado maiba tu debata. Sian uduk dohot sian serep ni roha. Dohot do mardongan pos ni roha. Makkatai madok si dohonon tu debata di tangyangi. Lampos doroha di alus ni debata di tangyang niba molosongoni rumang ni hadirion niba makatai martangiang manang pajupang dohot debata. Isarana natoras manangyakon yanakon na di parsikolaan. Ditangyakon asa diramoti tuhatta danaki yanakon na namasikolay. Alay dang liling do pedung amen pitor di telepon. Gangguruhana pitor say di telepon. Manang di dia ibana. Buy doi sa sitong na alani akka pengaruh lingkungan zaman. Lumobi di akka kenakalan remaja nasai lam mangibubut lam merajalela lomos rohana alai dang boy hita secara jasmani mangaramoti akka yanak kotai ala terbatas do hita bapaling maulat ni jabu
Gari di jabu pe dibilut manang di kamar masing-masing, dakta boto aha di jama di bagasan biluti. Hita dibilut na asing di kamar yang lain. Dang terjangkau pikiran dohok gugutai. Alai di luar kemampuata ikut pasahatot tado itu debata di bagasan tangiang. Asa diramoti ditugu-tugu marhite toddina tulomo ni rohani debata. Asa margogo marhite toddina nasida mangalo akahita-hita manang ajakan ni akka namar pangalaho hajahaton. Manogihon tu namangulahon holan tu hagiot ni roha. Isara ni mempengaruhi orang lain, mempengaruhi untuk mengkonsumsi narkoba rupanya. Amanginang molo sian uduk serep ni rohatta, sian nasa ate-ate roha pikiratta, tugu hapor siatta mangidohoni tu dibata di bagasat tangiang, yakin mahita margogo situtudo tangiang ni partigor molo di haburzuhon. Ido didok di Jakobus. Alani unang pitor ganggu hita molo porsea do hita di parjupangatta dohot debata nama kataihi ihita di bagasat tangyakta, yakinlah Tuhan menyertai. Upamana do yakka manginang. Sadanari ropani manang yakkon amatta manang yakkon inatta, manang inatta manang yakkon amatta asa sehat-sehat hipas-hipas di parkarijuanna. Totu dinamartangyangi ibana bohado asa diramoti daw siyang mara daw siyang ela-ela ni sibulis. Alay ibu do si pata pengalaman ni dongan jam kantor dope ngai pitor di telepon. Lagi di mana Pak? Enna. Video call dulu, lihat dulu di mana kau posisimu itorin na. Kau dipatuduhum ma alat-alat kantori di adopan na asa pos rohana. Apa ngai tangyakon? Anggo mangulahon akahajahatoni daktuk gugutta mangurai na asing mangulahoni. Tergantung tu hadirion ni natatangyakon ido. Molo ta pasahat itu debata asa diramoti ibana asa dipadao sian ela-ela ni sibolis tadda nang makatai pajupang dohot debata tuk dohwaso toddi ni debata mangaramoti i. Yakinlah. Unang tapakke pakilalaata makilalahon kuaso ni debata. Tung tapaloas may debata na mangaramoti majagai akka natahaholongi i di natapangido tu debata di bagasan tangiang. Ay tangiangi akka manginang basa saya tadok amen. Amen lapatan na pos maroham say jupakodo na pinangidom. Ido amen. Persoalan na bohado hita martangiang. So tung haso malasabing doy. Rutinitas lau manga martangiang alay daksiat toddina, daksiat rohana ibana martangiang. Molo sosial rohana do dang pajumpang ibana do debata. Ay di na martangiangi ikol parhatutuota hapor siata au do debata padopak makkatai. Kunarong do hapor siata na songoni. Alani molo do debata hita makkatai unang adong natatabunihon, patedik sude, patedik hahurangammu, patedik ahanarikot diho, paluas debata mangatur ngulum, ido tangiang, alania kamanginang, bohado,
isarani pardopahatta rupani. Muba do pardopahatta manang bohita dung mulak kita siap parmingguanon, manang mulak siap pertanyaan rupani, natarajumi parjupangatta dohot debata di ibadah, di gereja, dohot di uik, manang hot dosongoni. Dangadong namuba, somalna molo hitan norrarohakku mulak siang garijat tahun, tu bagas tabe, baik ko ceria doda, ko semangat. Na adokyan manang dang dipakulingihian, donganna dijabu manang di sekitari, dung mulak sianon, iko kupak kulingi manon. Ima tadani namuba. Anggohok dotong dang dipakulingi, berarti dang pajub pangibana di parmingguan manang di pertangyangani dohot debata. Ai halak na pajub pang songon si Musa dohot debata, adong sodang dibana. Adong hamuliau ni debata dibuhi ni na pajupangi. Jala sodang nunga di jalo si Musai, jala di dok do si Aaron, asatong dihatahoni lausongonido nang tu akka partohonan. Padita manang situ ape. Molo di padita hamu ho, molo di luar di padita di dok hita. Ima di pasu-pasu Tuhan debata dung yaron dong sesi di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Lapatanna molo di sodakon debata bohina tuna makatai doho debata pasu-pasu doi. Las niroha doi. Pangomoad doi. Dame doi. Alai molo sorido pakot debata bohina dang adok sodang di ibana songos-songoni doi. Romar minggu mulak tok songoni dang adong hamubao. Tadda ni hamubao ni molo adong naso di pakulingihian pakulingi. Mulak maju hamon tujabu molo adokyan ahado kari sarding muna atoima. Ido taddana adong perubahan ni. Songoni nang diakka pertanyaan. Naik paju pangado debata di pertanyaan ini nakpe ninaruhatta kurang harmonis persekutuan ni kita doho perjabui Roy datanglah ke rumahnya. Ido naing majalo sodang siat Tuhan. Molotong do ngarotuson mulak petong murhing bah. Tangadong perubahan. Ikominar. Niat tu olo dosipata. Roy batu gereja dang puas pakilalan ni ba mulak siani bisa saja karena sesuatu hal. Mungkin salah kur mungkin ala parjamita dak pasinna. Hal-hal name medidang bui ina dominan di parjupangatta dohot debata. Rohita tuson akamanginang intina naik paju pangau dohot debata ikoni do pikirata. Dang bui akana asing mangabati parjupangakku dohot debata ikon mampu dohita songoni. Tungadok pe nasot tarjalo rohatta mulai sajabu di dalan sahat tuingananon rodina mulak dang bui i mangabati makar hari parjupangatta dohot debata. Ikon marhadameon marhalabohon. Songos si Musa rupani. Anggo parjului muruk do ibana. Molo ido hamuruhon na ido di pertahaton ibana. Dang taruli haluaon ibana dohok bangsoi. Mungkin dang mulak kiabe ibana mulak tu dolok sina majalo patiki muse. Alai di hilala ibana ma napajupang dohot debata na sinodangan ni debata ikoboy manaluhon huaso ihot ni portibion na manguji mangihot unang marsaur dohot debata
Ido nani hanguluhon ni si Musa ube mula kibana muse laho majalo patiki. Hurian itu hata na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Boha ia di pangalaho. Adong dohamu bao nalosokyam marminggu ropani gabe mangaringgas. Pargabucian gabe sihatahon nasitong. Para kalakkalhian gabe jol mana jujur. Parhosopian gabe pardame. Parmurukian nasayolo manonggahi. Lomolomona manonggak gabe nalabok roha. Songon naking naso masyat tuakian gabe masyat toan masih pakulingan. Na apatisian gabe optimis. Upamana ropani naking atabege di warta. Di bagasan sadarion pabangkitot tama panitia. Dua panitia sekaligus dan kerja bersama. 5 panitia penggalangan dana untuk pembangunan laho manabai lahan parkiran manang asek ni huriaton bican adong kesempatan. Sekaligus peresmian gedung baru naung sidung tabangun. 5 sada kantor huria, sada ruang pertemuan, 5 nagabe inganan parmingguan ni Remajatta di jam 11, doho 4 rumah dinas pastori, bagas ni pak pelayan na full time di huriat tau. Resmi honot tamay sekaligus. Natasakapi di bulan Mei. Boydo adong ra na bersikap pesimis. Ay di partikiano dia do bui tartu hori inna kan. Asa dia mabayano tu si. Dungimu sepa tapa bangkit do panitia laho pasauton nung adong bedana tu si. Alai ko tapa bangkit do panitia asa denggad di baen. Menata parkirataan, maping blok, makom blok. Asabu itaratur di si parkirta. Jala tasakapi sebelum pesta di bulan Mei, di pesta peresmian penggalangan danai ngasai parkiran ini. Ima sita-sitata. Molo na pesimis, saya dong doi. Terbuhai, bui hato bisain. Amangina usaha saburhon boni ang gumabadjari na tuhat na ro. Ulahon. Dang mungkin kita makarapon parbuis siyan na taula ang gusto mangulah hita. Dang mungkin eme tubu di balian di hauma ang gusto natasaburhon tasuan. Dang adok kauma, dang adong huaso di parhauma. Hak mabahet tubuh suasuanan na. Lawi ba na manabur, mulak tujabu, marsugok nga rata-rata. Modom doy mana, alay mangula do di batapa tubuhon na sinuan. Yang penting, kerjakanlah. Selagi ada kesempatan, ulahom ma. Alani, akamanginang panitia si pabangkito non bersama Tuhan, hamu amang bisa. Rap doho sude ruas ni huriatta, nauk sinodangan ni debata, saut do sita-sitata. Amin. Unang pesimisita, akka panitia toppe, mga sahot tuhat taydo, mangula ulaon na. Boy may tapatudos di Lukas sada ayat 37 di dok, ay dang ngadong naso tarpatupa debata. Jadi molo rap dohot tuhat tay hita, makatay,
mangido mangula ulau tabe sodangan na dohita. Pasu-pasuon na, urupan na, patawon na. Dohok Jakobus 5 ayat 10 benakengani. Na margugos itu tudo, tangiang ni patigor molo dihaburjuhon. Doa sangat ampuh untuk mengabulkan permintaan kita. Karena kuasa dan kasih ada di tangan Tuhan. Na paduahon na manginang, unang hukupi sodang ni debata na adong diho. Unang hukupi. Sai hira na ditabunihon si Musa do sodang ni debata na sahat ribanay. Maradopon bangso Israel. Tuhita pe nung sahat sodang ni debata. Songon na to si Musay. Alani didokdo di topik mingguta sadarion papatarhon sodang ni hamuliaw ni Jehovah. Papatarhon, pataridahon. Asa dohot na humalia kita taruli di sodang na siad debata. Dang tabuni honoton. Dang hukupan. Alani tugasta nunga saha betuhita sodangi. Tapapatar may tusadok portibion. Tusadok na humalia kita. Dada si tabuni honot tay alay si papataro doy. Asa sude marsaulihon. Dada holan didiritay. Ikos sudedo taruli marhite-hita napa majalo na majakon sodangi. Dang pangupulat tay. Alay dongata nang taruli marhite-hita na taruli di sodangi. Songo si Musa lujanay ibana 40 hari 40 borngin ibana makatay dohok debata di dolok Sinai. Nakok tuat. Ternyata dolok Sinai na yun niripudo aspal beton noaing tusi. Niripudo hokmik dalat tusi. Tapi ternyata berliku-liku menanjak. Kami tak napa buah-buahan dah. Alai kami disuruh ditiki buah-buah ijuk golau. Bahasa ku buah-buah ijuk naroha mar naik unta. Satu ngadalan naik mar dapat. Ternyata dung mulak tiurniari siad dolok Sinai. Lubang dohabe. Hola tersulat di untai di bayang-bayang ay magulang ko satu sadu tutoruan dalam kido paling sedikit luka parah moluaroken nakok digijang na badohok di magulang imadalan ni nakohan ni si Musa 40 hari 40 borngin dungi mulak iba na Musa dalan itong didalani Duktaruli bana di sodangi holong do rohana tu bangso Israel. Holong rohana tu donganna. Unak kolanau taruli di pasu-pasu ni debata turu mau holeom manang tuak kadongaku. Upataridahom ma. Ido motivasi ni si Musa mulak tunatoropi anggosian muruk nana parjului dian. Isi luja au takang do bangson imannya donon ale ubalga do nang holong na. Ala noktaruli ibana di asini rohani debata disagihom may nang tudongan na asadoho na sida taruli dapotan pasu-pasu sian debata. Amanginang rohata pikirata moloholan mangaranap jala marhaposan tugogo ni portibion doho marujahan tu hagio ni rohata do hita dang tarjalo hita sodang hamuliaw ni Tuhani. Songo si Musa say hira na dihukupi gabe suboy bangsoy marnidasa. Dukpe mangadop ibana Musa tu debata dibuat mapakkukupi boy madiida bangsoy si Musa pertogi ni Tuhani ido hape na ro manopot nasida. Asa marhite hati uron nasiat debatado halak majak kita sibuan lasniroha. Naparpuri napatuluhon amanginang
tapasiding maaka pangalaho na mga bati hapapatar ni soddang hamuliaw ni debata. Tapasisi maaka na makukupi na adong diroham, dirohatta, dirohakku. Songon na di epistelinakin di 2 Korin 4:2 pasiding manang tulak maganggu ni roha. Pakilalaan naung loja na buni ninna naking disi. Mago pakirimon na tawar hati atau apatis tapasiding may. Tungin mo siya didok tulak ak kadusa may. Si hailahonot terdudusa di adupan ni debata. Alani tatulak. Dungi balokon hatak kangon. Jugul, jeng-jeng, jogal ni roha. Buang. Ido gogota asa tarjalohita sodang nasiat debata. Iko pasidingot tano akka nanidok ni epistel nakingani. Alani dihamu akka manginang panitia margogo mahamu sodang nasiat Tuhanima patau hokkamu mangulahon ulaon na pinasaha ni huriatta anon ulahon muna. Songoninang ruas ni huria saya di sodang itu hatta maulaotta asamar parbue siani boy patu pauta pasauton sita-sita ni huriatta nata prograpon nata sakapi di bagasan taunon untuk membenahi HKBP Tangerang Kota lahu menyambut jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota hira di bulan April 2020 walu nanengro molosia saunari hira 2 tahun nai namai ikut tabenahi anggo sita-sita saliling disod pehami rap doho akka hita napungudison dohot sudeta heruas ni huriatta sopo saroha nunga saut gedung nebaru nunga saut paping blok ikut saut manian tabbalahan parkiranon patorangon niamat tadian non panitia tuhita dungi wajah tampak depan ni garijon minimal sebelum jubileum ikon padengganota, ikon mekapotta, pauliotta. Melubui sahat tu bagasan direnovasi. Ima sita-sitata. Kosai mainian di pertengahan bulan tahun 2027. Ima sita-sita. Nunukma takarijoi. Molo marsitutu do hita. Sude panitia rak do ruas ni huria. Saut do. Yakinlah amangina. Dang angan-angan namasay tibo na so tardungduk kita. Bersama Tuhan kita bisa. Atong marguguma sa luhut panitia. Suaksongonima nang tu hamu amang situa nanang pasyun. Dang pasyun do pianope acara pensiun. Mamuka sadario pensiun mahamu. Nunga di pasahat tamu sodang nasiat debata najinalomuna marhite tohonani makubasi di huriaton asataruli sodang pasu-pasu patogu haporseaon ruas ni huria di HKBP Tangerang Kota. Alainak pe pasiu nakamangi tong masodang na zinalomuna siat tuhatay manodangi keluarga, manodangi parsauram muna, manang di dia pehau maringan, manang pajupang pehita di parmingguan songono. Saling menyayangi, mengasihi, masiapoan, marsiurupan, laho pasauton lomo ni rohani debata, di parsaurata si ganupari. Mau lihat mah di sodang na nilihommu makubasi huria saliling marhalado hamu na saliling naon. Di pasu-pasu tuhat tama di hamu marlipak gadda pasu-pasuna sikka ni akka haburjo muna marhalado. Sian hapar halado do hamu pensiun. Anggotohonan hasit tuaw ni hotdoi. Lapatan na ikot tongdo marsinodang
pardo paham muna, ulau muna, marhite tohonan, na menyatu di ngolum sahat rodi natos ngolutta sian portibio. Sahat rodi namate do tohonani, melekat. Alani tetap memancarkan sinar kepada sesama, dumobi di tonga-tonga ni parsaurata di hurion, amang doho sudik keluarga tutiki nanang ruate. Ima jamita dihita saluhut na atong gabe si papatar sodang hamuliaon ni Tuhan ima hita saluhut maradopon dongata, maradopon keluargata, maradopon huriata, maradopon bangsotta doho tuna humaliak kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami, asa tok-tok kami marhite haporseaon natogu, pakirimon natogu, doho gogo nasiako, tok-tok kami mangadop tuho, ahape namasa di ngolunami, sai mangasahon huasom hami, patauhon madongani margugui hok kami, hodo dongan nami, hodo hudo pakok kami, siakodo hami mangido pangurupion, ai marhite na oloho dongan nami, di sodako kodo di hami, sodang hamuliamu, ima parhitiammu, laho mangurupi hami, mamasu-masu hami, asa gabe pasu-pasu nak kami maradopon dongan nami, maradopon keluarga nami. Ale Tuhan mauliate di asi denggan di basam, nama marar ngulu nami, marhite namangalehon sodang tuhami, asa dohot hami manodangi, nahumaliak kami, jumolo diri nami. Ale Tuhan, pasu-pasu ma nang panitia na pinabangkit ni Huriamon annon. Makobasi menggalang dana tu pembangunan pengadaan lahan pabidakon lahan parkiran dohot fasilitas di tonga-tonga ni pakubasion di Huriamon. Suak songoni laho pasauton makalacon naong di pasu-pasuho Huriamon marhite sian nama muka sahat tunang sidung pembangunan gedung kantor ni Huriam dohot rumah pastori. Dengan mardalan alaho manuturi madongani saluhut Huriam ruas parhalado panitia nama kubasi. Suak songonima nang panitia na pinabangkitmu laho paulihon, padenggaton, pahornopon lahan parkiran ni Huriamon. Asa tung sikop une nang hami mamarkirhon kendaraan nami jala toktong di bagasan las niroha hami hicat siani mamuji pasangap poko di parmingguanon hurupi ma saluhut panitia nang ruas ni Huriam si pakulingan ni panitia asa ukap rohana sida marhite sodang nasyakoi ra rohana sida mameleho deba si bahenon nasian pasu-pasum na jinalon sida be gabe tupakna guguna janji imanna pilianna pasauton akana huparsita hami ramoti hami di bagasan sadarion rabdoho sude ruas ni Huriam manang di dia pemaringan todi mima majagai hami urasi hami sian nasa dosa nami suak songonima nang saluhut akka nahusita hami sai marhapatayan tulomo ni roham di bagasan Yesus Kristus tangihon uloy ma pangiduan nami. Amen. Marede mahita
Huhut papungu pelean paduahon dohot pelean minggu keluarga. Terima
Hurian itu hatta, udutata ma acarata, tu pelantikan panitia dohot pabor hatton pensiun 2 anak situa. Khusus di panitia, dak pola sude na tersurat di SK panitiai ro tujulu. Naginorahon ni jauhon ni sekretaris huriama naroan not tujulu. Ala terbatas do inganata dungi menghemat akapartikian. Jadi naro tujulu ima di jauhonan non alai na terdaftar di acara manang di SK di inganan nabema nasida jongjong anon nak peso di jauh manang nak peso di jolo. Songonima tording ni acara pelantikan panitia. Noaing tamulai ma acara ta marede mahita. Ruas ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Di minggu sadarion lanti kota ma panitia pesta pembangunan dan peresmian pastori dan kantor kuria. Dohot panitia pengadaan komplok lapangan parkir. Domutusi tabegema di jahahon surat keputusan taringot tu nasida. Ni jahahon ni sekretaris Huriata. Hujahahon kami ma surat keputusan manang SK na parjulu tu panitia pesta pembangunan dan peresmian pastori dan kantor huria. Surat keputusan nomor 025-02-02-02-2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota yang berkedudukan di Kota Tangerang menimbang pertama, program kerja dan anggaran HKBP Tangerang Kota tahun 2025 tentang perluasan lahan gereja serta peresmian rumah dan kantor huria. Dua, perlunya dibentuk panitia untuk melaksanakan pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja dan peresmian rumah dan kantor huria HKBP Tangerang Kota. Memperhatikan keputusan rapat dalam sermon Parhalado pada hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 tentang pembentukan panitia pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja dan peresmian rumah dan kantor huria. Memutuskan menetapkan
nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia pengumpulan dana perluasan lahan gereja dan peresmian rumah dan kantor Huria HKBP Tangerang Kota. Dengan ketentuan pertama, dalam melaksanakan tugasnya, panitia senantiasa berkoordinasi dengan pimpinan jemaat. 2. Panitia memberikan laporan kerja secara berkala kepada Parhalado melalui pimpinan jemaat. 3. Panitia bekerja sampai kegiatan pesta pengumpulan dana perluasan lahan gereja dan peresmian rumah dan kantor Huria selesai dengan memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat dalam sermon Parhalado. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 5. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. 6. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Tangerang 2 Maret 2025, Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Saunari hujahokaima songon susunan panitia. Dina hugorhokaima nong nasida akka ketua, nasida ma baris parjulu, baru akka seksi naman nong di baris na paduahon. Susunan panitia pengumpulan dana pembangunan perluasan lahan gereja dan peresmian rumah dan kantor Huria HKBP Tangerang Kota. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Ketua Umum Sintua Lindung Nainggolan, Las Roma Nasida Tujulu. Wakil Ketua 1 Sintua Puka SM Lumbantoruan, Wakil Ketua 2 Sintua Insinyur HD Parluhutan Simajuntak SH, Sekretaris Umum Sintua Humisar Panjaitan SEMM, Wakil Sekretaris Sintua Dr. Edison Manulang, Bendahara Umum Rawat Kultum. Unit kerja Manang Seksi, molo seksi naon aka koordinator nama naro tujulu. Nah perjulu seksi acara dan ibadah, koordinator Pendeta Maridu Purba MTH, anggota Pendeta Sardono Siburian SH, Pendeta Sihol Marihot Simamora SSI Teol, Bibel Pro Bertauli Hutauruk, Sintua Goodwill Simajuntak. Mula donggo amang Sintua Goodwill Romanasida tu julu. Napaduahon seksi dana, koordinator Bonaranto Pasaribu, Wakil Ketua Nyonya Sintua Hutahayan Rosmalina Sinaga, anggota Lebiner Sinaga, Letkol Purniawan Tahan Merpau, Surung Simatupang, Joni Pesta Simamora, Marsius Simaunsong, Binsar Siregar SH, Sandit Silaban, David Sianipar, Nyonya Sintua Poster Simarmata Lasmaida Silalahi, Nyonya Raja Guguk Vita Herdawati Sinaga, Nyonya Sintua Tulus Napitupuru Sondang Sinaga, Situa Juara W Siahan, Situa Perdemuan Sianturi, Sintua Martalena Sitorus, Sintua Firman Siagian, Sintua Salamat Simaunsong, Sintua Mangantar Silalahi, Sintua Anton Hutagaul, Sintua Panser Purba, calon Sintua Horas Napitupulu, calon Sintua Johnson Tambunan. Adong do diantara ni koordinator manang wakil ketua naro molodang adong hujuhami ma amang lebiner Sinaga Rona Sida tujulu mewakili. Napatuluhon seksi konsumsi koordinator Nyonya Situa Jonggi Harianja Rindang Panjaitan, anggota Situa Rida Boruturnip, Situa Hotmian Situmorang,
Situa Rismawati boru Panggabean, Nyonya Panjaitan Hotdo boru Sinaga, Nyonya Sintua Simamora Hotma boru Sinaga, Nyonya Gultom Erika boru Sinaga, Nyonya Siregar Riris boru Simajuntak, Nyonya Pasaribu Maslia boru Butar-Butar, Nyonya Silalahi Adriani boru Simatupang, Deborah boru Nainggolan. Roma Inang Nyonya Situa Jonggi Harianja Panjaitan. Napapaton seksi hiburan koordinator calon Sintua Mutiha Huta Barat, Situa Jenny boru Tambunan, Situa Hariman Panggabean, Nyonya Situa Johnny Sinaga Lisbeth boru Panjaitan. Roma Amang calon Situa Mutiha. Kapalimahon seksi keamanan koordinator Sintua Budiman Limbong, anggota Brother Sijabat Abidin Panjaitan, Elina Lubangaul STH, Giri Silaban, Situa James Munte, Situa Pahala Simorangkir, Situa Jasmine Sibarani, calon Situa Rihat Henry Midian Sirait. Napaonopon seksi perlengkapan koordinator Situa Amri Sartono Purba, anggota Situa Retno Manulang, Situa Raden Panggabean, Situa Darto Ebak Pahan, Situa Tulus Panggabean, calon Situa Darwin Purba, calon Situa Paul Merius Hot Maruba Manik. Napapituhon seksi penerima tamu Sudena Poso dan Remaja HKBP Tangerang Kota. Namangihut untuk kelompok sada horongoni aka Situa Sudedu Situa Manang Parhaladu tentang orang kota gabe panitia seksi dana. Dibagi 4 kelompok. Nah, roh tujuan nong aka ketua kelompok ma bendahara sekretaris dot humas. Usaukai ma kelompok parjulu penasehat pendeta Sihol Marito Simamora SSI Teol. Ketua Sintua Pahala Panjaitan, bendahara Sintua Rospita Manurung, sekretaris Sintua Pernada Silitonga, humas Sintua Warman Napitupulu, Roma Nasida Tujulu. Kelompok na paduahon penasehat pendeta Maridup Purba MTH, ketua Sintua Isak BP Sitorus, bendahara Sintua Hilderia Boru Sirait, sekretaris Sintua Perlumuan Sianturi, humas Sintua Selamat Simangunsong, Roma Nasida Tujulu. Kelompok Tulu, penasehat pendeta Sardono Siburian STH, ketua Sintua Elekson Pakpahan, bendahara Sintua Nopilina Pakpahan, sekretaris calon Sintua Mutia Huta Barat, humas Sintua Jonggi P. Harianja, Roma Nasida Tujulu. Napapaton, penasehat kelompok 4, penasehat Bibel Pro Bertauli Hutauruk, ketua Sintua Mangelam Siahan, bendahara calon Sintua Tianur Sitanggang, sekretaris Sintua Hoga Simajuntak, humas Sintua Marihot Simajuntak. Moliate imana sida nagabe panitia puasa taima tu pandita. Namangihut Zahaukaima surat keputusan SK untuk panitia pengadaan konblok lahan parkir. Surat keputusan nomor 026/21.02.02/3/2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota yang berkedudukan di Kota Tangerang menimbang pertama program kerja dan anggaran HKBP Tangerang Kota tahun 2025 tentang pengadaan konblok lapangan parkir. 2. Perlunya dibentuk panitia untuk pengadaan dan pembangunan konblok lapangan parkir HKBP Tangerang Kota. Memperhatikan keputusan rapat dalam sermon Parhaladu pada hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 tentang pembentukan panitia untuk pengadaan dan pembangunan konblok lapangan parkir HKBP Tangerang Kota. Memutuskan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia untuk pengadaan dan pembangunan konblok lapangan parkir HKBP Tangerang Kota
dengan ketentuan pertama, dalam melaksanakan tugasnya, panitia senantiasa berkoordinasi dengan pimpinan jemaat. 2. Panitia memberikan laporan kerja secara berkala kepada Perhalado melalui pimpinan jemaat. 3. Panitia bekerja sampai pengadaan dan pembangunan komplek lapangan parkir selesai dengan memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat dalam sermon Perhalado. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. 6. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Tangerang 2 Maret 2025, Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Susunan panitia pengadaan dan pembangunan komplek lapangan parkir HKBP Tangerang Kota. Penanggung jawab Pendeta HKBP Tangerang Kota, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Pelaksana Ketua Sintua HD Perluhutan Simajuntak, Wakil Ketua Dumoli Marpaung, Sekretaris dan Pembuatan Rencana Komplek Sintua Dr. Edison Manurung, Bendahara 1 Sintua Hilderia Sirait, Bendahara 2 Sintua Hoga Simajuntak. Unit kerja Seksi Dana, Koordinator Sintua Pancer Purba, anggota seluruh Sintua WIK 1 sampai WIK 38 dan WIK Jayanti. Seksi perlengkapan, Koordinator Jimmy H. Simamora, anggota Sabam Johannes Tapubolon. Mau lihat Hamunak Kadongan, Panitia Pesta Pembangunan dan Peresmian Pastori dan Kantor Huria, songonima nang Panitia Pembangunan Pengadaan Komplek Lapangan Parkir. Nunga dibagi hamu surat keputusan taringot tu pengangkatan dohot ulaon sirado tamuna di Huriata HKBP Tangerang Kotaon. Sialani diadopan itu hatta dohot ruas napungu di son namanukum maaw nuaing di hamu. Naradedo hamu paujakon, gabe panitia pesta pembangunan dan peresmian pastori dan kantor huria, songonima nang panitia pengadaan pembangunan komplek lapangan parkir. Naradedo hamuna mangaradoti nasa ulau na pinasaha ni huriat tatu hamu, songon na diaturhon di surat haputusan na tuhamu, doho di aturan doho peraturan ni HKBP, molo nausada rohamuna mangului saluhut nai takasma alusi hamu. Atong dihamuna akadongan nang pinilit ni debata marhobas gabe panitia pesta pembangunan dan peresmian pastori dan kantor huria di bagasan koarni debata ama dohok koarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok koarni tod di parbadia hupa bangkit mahamu marhobas mangaraduti nasa ulaon na pinasaha ni tuhatta tuhamu sai di patau jala di pargogoi debata mahamu mangaraduti nasa ulaon na pinasaha tuhamu sadarion asamar sangap debata jala taruli pasu-pasu sadok ruas nitu hatta. Amin. Atong dihamuna akadongan nang pinili ni debata marhobas gabe panitia pengadaan pembangunan komplek lapangan parkir di bagasan goar ni debata ama. Dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di parbadia. Hupa bangkit mahamu marhubas mangaraduti nasa ulau na pinasaha ni tuhatta tuhamu. Sai di patau, jala di pargugui di bata mahamu mangaraduti nasa ulau na pinasaha tuhamu sadarion. Asa marsangap de bata, jala taruli pasu-pasu sadok ruas ni tuhatta. Amin. Mangadok mapanitia tu ruas ni huriatta,
di depak komaturuas ni huriatta adorang somaredde hita pinasahat mewakili sude panitia na dua panitia tuamang situa lidung nenggolan pasahaton hata tutonga-tonga ni huriatta. Horasma dihita saluhuna akamang akainang. Horas. Mulai ate mak dia mang padita resota. Dihamu akadamang dainang song ni manang aka naposo bulung ni huriatta hakabipi Tangerang Kota nahu parsangapi hami. Amanginang dipilit uluatta dohota kaparhala dota nang song ni hamu nakaruas hami na jongjong di sonnoaing dohota kadongata na so di sodope hami dipilit nagabe panitia pesta pembangunan dohot pelebaran ni huriat taon hudok kami do amang dang margugo hami dang tola pami mangulahoni molo sorapita saluhuna parhalado ruas doh sudi hita HKBP Tangerang Kota alai hami nong terpilit nong nang pesodison son hatani na dua-dua do namadok baris-baris ni gajah di rura pangaloan molo nunga marsuru akawoluan lumobi maruas ni huriatta ikut do oloan molo ni oloan dapotan akapangomoan ala nima akamang akainang las rohanami mangulahonon ala na porsea do hame rapita saluhuna ruas ni huriattaon nalao pahebakon lao patupahon akan nadumenggan di huriatta HKBP Tangerang Kota taringo do amang hita di tahun 2012 13 laho manuhor ima parkiran ni huriat tahun macai lasdo rohatta saluhuna jala ido napala di parsita rohanami hami aka panitia dos ni rohani hita ima ruas ni HKBP Tangerang Kota nyan dido do molos nungain mauldo keberuntungannya aka ekonomi ni bangsa tahun denna alai pos marohata molo sadahita natarula hita doi saluhuna hidok na tua tatam na do rajomna rimnita hidu gogona molo rapita saluhuna laho manuhuk aka situhu kota pasti do ringan jalaboi tarpatu pahita alani aka mangakainang hami aka panitia totong ma marsitangyang kita tangya ko kamu hami petangya koron nami masude hita ruas ni huriat taon alani debatama nama masu hita saluhna horas ma di hita saluhna botima Horas ma dikimaredde hita mulak matuhudulanna panitia na baru dilantik maredde mahita Carata pabor hatton situa pensiun maredde mahita
Tujolo, keluarga Situa Antonius Sinaga, dohot keluarga Situa Johnny Pasaribu. Jadi buah-buah inang Situa Johnny Pasaribu, inang borus nabela ala adong baru berduka nasida. Jadi di luar kota dono yang inangi ubay subuh dohot sonari. Jadi sotung pilit-pilit tapi kiri ada. Ido ubay na subuh hadir ebe diwakili keluarga ma yanakon nasida. Urian itu hatta, nunga jongjong di jolota Situa naung marhobas di HKBP Tangerang Kota, ima amang parjolo Situa Antonius Sinaga, mamuka tanggal 20 Desember 1910 sahat Rodi Sadarion minggu tanggal 2 Maret 2025. Napa duahon amang Situa Johnny Pasaribu, mamuka tanggal 20 Juli 2008. Sahat Rodi Sadarion minggu tanggal 2 Maret 2025. Mangihutton aturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen paopatton ponggol pa pituhon biddu 27 ayat onom taringot tu Situa poin onom ayat onom pensiun. Patsiud do sahalak Situa molo dung marumur 65 tahun. Alai hot do tohonan Hasitua onna. Jala pasahaton di taresot masurat pensiunna. Alani i upasahat tami matuhamu hata mauliate di sude pakubasion naung ni ulahomuna di huriat tahun. Saya di pasu-pasu tu hatta ma sude ulaon Hasitua muna bahan sangap di guarna. Dohot hatotoku ni haporsiaon ni ruas ni hobasamuna atong tagan so pinabor hatamu madalani pansiun sian ulaon Hasituaoni tatangihon majolo di jahahon surat keputusan pasiun nasida pinasahat ma tu amang sekretaris Suria laho majahahon. Huja haukaima dapar julu surat keputusan pensiun penatua tu amang Situa Dr. Andus Antonius Sinaga SE. Surat keputusan pensiun penatua nomor 0022-02.02.01-2-2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten, berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdaftar di dalam peraturan HKBP tahun 2020 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Situa Dr. Andus Antonius Sinaga SE, tempat tanggal lahir Samosir 27 Desember 1959, ditahbiskan Rabu tanggal 29 Desember 1999. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 25 tahun 2 bulan. Pensiun dari penatua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di HKBP Tangerang Kota hari tanggal Minggu 2 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort
Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Napaduahon husahok kaima surat keputusan SK pensiun tu amang situa Joni Pasaribu. Surat keputusan pensiun penatua nomor 0021-02.01-02.01-2/2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdaftar di dalam aturan peraturan HKBP 2020 tentang masa pensiun penatua HKBP, mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan menetapkan nama Sintua Joni Pasaribu, tempat tanggal lahir Haunatas Lubban Haryara 2 Februari 1960, ditahbiskan Minggu 20 Juli 2008. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masa pelayanan 17 tahun 1 bulan. Pensiun dari penatua karena telah mencapai umur 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di HKBP Tangerang Kota hari tanggal Minggu 2 Maret 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Resort, Pendeta Sabar Maringan Manulang SPD. Terima kasih. Au padita HKBP Resort Tangerang Kota, pabor hatok kamu amang, Situa Antonius Sinaga, mamongoti ha pensiunon situa di HKBP Tangerang Kota on. Di bagasan goarne de mata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Parbadia. Sai di pasu-pasu de mata ama pakobasio muna nasai laon, bahen sangap di goarne Tuhata. Amin. Au padita HKBP Resort Tangerang Kota pabor hatok kamu amang situa Joni Pasaribu mamongoti ha pensiunon situa di HKBP Tangerang Kota on. Di bagasan goar ni de mata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Parbadia. Saya di pasu-pasu de mata ama pakobasio muna nasai laon bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma rohanami tuho ala asini roham natoktong mangaramoti ngulunami sahatutikion tarlumubi diramoti hodo naposom naung makobasi gabi situa di Huriam HKBP Tangerang Kota ima amang situa Antonius Sinaga dohot amang situa Joni Pasaribu. Nuaing bongok manasida tu masa ha pensiunon. Sai pasu-pasu maaka pakobasion naung niulahon ni naposomon di Huriam. Asamar parbue jala gabe hasangapon di guarmu. Uhut gabe lasniroha di Huriam. Dongani jala iring-iring manaposom madalani ari-ari ningoluna. Jala sai pasu-pasu madohot saluhut keluarga. Asa gabe keluarga sitidangi Kristus ma nasida di tonga-tonga ni ngolu siapari nang di masyarakat marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Pida sahak mapartikian tu parhalado para tahun rap dohot Bendahara doho pengurus di PMP laho pasahaton tada holong nang cendramata tu nasida nabaru tapaborhat situa pensiun. Horas amanginang
na parjolo sahali sian hami madok mauliate ma turuas na totong dope radi madohoti ulaota sahat tunasidungan non di ibadahon. Namangihut donon nami do hata mauliate tu senior nami amang situa Antonius Sinaga, songoninang amang situa Johnny Pasaribu. Di pertikianon memasuki masa pensiun mahamu, jalanang di pertikianon pasahaton nami mah, songot tadaholong ni huriata marhite napapungu pelea tujulu, songoninang cendramata nasian huriata. Molotung pertikianon pasahat kami, lasma rohani amang majalo nasian huriata. Buti mana bu pasahat kami mauliate ma. Ya, pinasaha mapartikian madok hata mauliate mewakili suderuas ni huria. Pinasaha matu amang lebiner Sinaga. Muliate ma dia manguluan. Muliate manang dito hata dihita saluhutna ala di Joho Guarnami malu kami pena mewakili siak kita saluhutna ruas nong lasmar hata teh sadama ita ipakatayon kebetulan ke waktu pe ngamepet sude. Jadi songna mewakili ruas udoko kami ma mauliate tuamang situ Antonius Sinaga dohot keluarga nang songoni amang situa Johnny Pasaribu dohot keluarga atung makilala do hami tu akar ruas di panugunugo muna di pangajario muna di ulo muna nasalelengon di wikna masing-masing. Jadi songo kami atung godang do naboi sitiron nami jala godang do naboi si berengon nami akan uli na denggan di salelengod di panugunugo muna di hami di bayani hulala atung na songonop penaboy di patuparuas laho paborhato na kadamang pensiun sian ulaon hasituaw di tikion dang nama kurangnya kaholong alitong ma di bagasan las ni rohama akadamang situa nami di tikion di benipe di ita di ruas tong mata buat di tangyang ta asa dina medalani pensiun amang situa Antonius Sinaga dohot amang situa Johnny Pasaribu dohot keluarga totong manasida di bagasat tuhata di ramoti totong nasida di lehon hahipason ima hulala sikat nihata naboyu pasatami asa pinati men nahujur tutopi ni tapian tu dia pihak kadamang na dua situa nami mijur totong ma dapota persaulian asaya meni setabatua meni perlonggo meni si borok debatama na mertua horas mahita salut na di parorot ima na boyu pasatame jo hata muliate akau lon na dingka musim manguduk ma mungkin di masing-masing na boy tabain muliate ma horas madita salut na Horas. Diuduti ma mewakili Sude Parhalado
Pinasa matu amang situa pahala lubat turuan. Amang umma lettingi amang napesiunon majalo tohonan di huriatta. Alayu poso tiki majalo tohonan amang naneng madok kataon. Pinasa mapartikian tu amang. Mau lihat tema di tuhatta, mau lihat tema di hita saluh unah ruas ni huriatta. Nah, saya totong lupe di bagasa lasi roha di acara ta di bagasan sadarion mulai tema nang di uluan nami. Di hamuna amang situa nami, amang situa Antonius Sinaga dohot amang Joni situa Joni Pasaribu. Songon tradisi di huriatta memang saya dipilih do aka nasa angkatan lau pasahaton hata borhat tu hapensiunan. Jadi amang inang tu amang situ Antonius Sinagon memang dangadong be sangkatan na sida. Gabe hami ma na saangkatan di tahun 2000 walu dohot amang Pasaribuon. Adong do hami 10 halak alay di manay nama na aktif sonari moliate mak di dongan itu hatta dope salu na aka pakkobasio di huriatta di amang na dua dohnon nami ma hata maulihate tu debata doh tu hamuna na dua na perjolo sah do tohonani diulah kamuna sah rodi ujungna jala ikon tahamolate do tu debata jala pos doro hatta debatado na manodo hamuna gabe na posona jala debatado na patuluson pangulo muna sahat ula tohonami tahamolate ma basa-basa ni debata dilehod di hamuna hahipason dilehon gogo lao mangulahon tohonani di bagasan hadengganon gudang do nang tabolus amang inang dohot keluarga di son alai marsitutu do hamuna mangulahon jala posro hatta posro hamuna mararga do saluhuna na metmet na balga na hea di haula hamuna di bagasan hurion mararga doi di debata jala rap martangi yang mahita asa marparbue pangulom muna pakobasyo muna selama 25 tahun tu amang Sintu Antonius 17 tahun tu amang Joni Pasaribu hami ma makatidakkon dengan ni pangulom muna amang situa Antonius Sinagon halak natung masay sa situa na sangat berkomitmen sa mulai binerek sa calo situa hami huber kami do pangulon na gudang nang diulan na sida di bagasan huriat ton bodo do honon huatid dakon amang umma salah satu pelopor ni tertib administrasi dan keuangan di huriatta para tao do na sida bedaharo do na sida nang akakepanitian pe di hutin na sida ro alani tahamolate may ditongos debata ditongos di huriatta akapangula na dinggan roha diamang Sintu Antonius Sinaga moleate ma diamang do di keluarga di pasu-pasu debata matutu na denggan akan na diulamuna di huriat tahun asa marparbue lam tu denggan na boy di toruson hami akan oposo manghuton akka na diulamuna nang songoni diamang Joni Pasaribu siya mulai rapi kita di tabison di huriat tahun binayang do pakkobesyon muna otik godang na boy diulah muna di huriat tahun sada dotong si dohonota moleate ma di debata ula-ula na matolpang do hita debatado na mapergogoyon hita debatado na mapergogoyon ama au honamang me las maroham madalaton hapensiyon mon asarong ingoton nami akka
no poso siya kamuna. Asa semangat kami di pelayanan namin. Nah soni tu keluarga saluna mulai ate mahupasat kami. Tu hamu atas nama ruas, atas nama huria. Hamuna na mendukung amanganon selama pelayanan nasida. Di pasu-pasu di Batama saluhuna nang keluarga. Salinai mulai ate ma di uluan nami, mulai ate ma di hita saluhuna parhalado ni huriata. Sailam sadama tuturu hatta manurson akka pelayanan nauli nang pinukan ka senior ta de Batama mama sumaswita saluhuna horasma diudutima madok mangapu parjoloma tu keluarga manang amang situa Antonius Sinaga. Muluboy itu sumaka nasupo na masupport kami di ulon nami di bagasan hasiton kaya nakon nami sa luhuna. Tujulo mamu sudia. Parjulo mole ate mahupasahat kami tuamang padita resort uluan ni huriata songon inang tu sude full timer amang padita inang padita dohot bibel pro songoni manang tong diak kadong aku parhalado natotong hita di bagasan sedani roha lahu patu pahon na dinggan di huriat taon macagajang do pardalanan nami di bagasan huriat taon godang do akan namasa wadupi hami dita bison hami tahun 1910 ima marhiti amat tapat dita wegena 70 jala pada waktu hami gabe seksi ketua seksi sekolah minggu dong wimu saya masuk matu amang padita preach di tugas sok kami musai sebagai ketua amani huriata dong wimu sahak matu amang padita Silitonga di Sodamang Inwaing ditugas memahami sebagai parar tahun do ketua parar tahun jala di masa ni padita mang Silitonga do padita ladestam dihunjuk memahami sebagai bendaharan huriata satu amang padita Panjaitan. Jadi ima songon tugas na boy tarpatu pahami na pinasahat ni uluat tatu hami dangadong gogo nami holan hapistaran habisuhon na siya Tuhan ido na hupang asahok kami lahu mangulahon na kanadinggan di huriat taon. Ima na tarpatu pahami jala sahat po baga sa sadiri at tutu purna bakti mahami ombak ka na mendukuk kami na sa lilingon dinalaho patupahon na nagkadingan di luhiliatod me do na hulahok kami alay songon di manaboy tarbahek kami songon kesan di hami amang inang na luar biasa di tugas pelayanan di masa songon na pinasahat ni ketua nong dibentuk nakingani di masa lahu patupahon padenggaton huriat taon bagas joroon doh na menuhor lahan nakingani songon ima luar biasa na antusias ni hita sa luhuna secara khusus tuh hamu nak kamanginang lahu patupahon na denggani bodo hape martupa sa luhuna molo rap kita lahu patupahon na kanadinggani bodo ima bodo tapatupa denggan sahat hurion ala baga waktu pada saat renovasi dope huriat taon songoni dinalahu manuhar lahan parkirtan dang tanggung biaya namang natapapungwi hita napapunguhoni sa luhuna 7 miliar lobi lahu manuhar tanoi jalamar sisa dope pada waktu 3,4 miliar nahude bose hutu kami artina adong do hasil na luar biasa natapatupa jala dangalani hami alani dos ngirohatta deh jala idu na harapok kami tong saktahon kami nong pensiun wang dison kesan na luar biasa deh molahu bilang-bilangi hami lahu mangulahuni papungohon hepeng na sa gudangi madual do sudetik kisi ale mampu do hami di perpisu itu hani do hami lahu papungonon padiposonon paulak konot tu akka damang do dainang muse akka pamijama pada waktu burung martupa sude saluna alani asin rohani tu hatta jadi ido nang soso-soso tu hita amanginang pangiduan songon pesan sen hami naung pensiun di son noaing bah mari kita bekerja sama songon harapan ni panitia nakingani untuk mengembangkan huriat taon manuhar lahan
doh membangun akan asing dope, gudang dope nanang siya dopat tetuk julan narion untuk mengembangkan akan adinggan di huriaton. Mari kita bersama. Ate amang daidang dah, songon na buhay tapatupa di bagasan 2010 do tikisite, amang ate. Buhay do tapatupa, songon ni mar 10 miliar lobi tapapungu hepeng. Pada waktu gudang do na pesimis, alay ala dos rohata, dos tahita, Tuhan bersama kita semua bisa. Imahatan na buhay hupasata itu hita. Amang inang, tangyakok kamu mahami, dia ka keluarga nami, asa sehat-sehat kami totong, dinalahoma badalani masa pensiunon. Kata emang dainang dah, jadi naperpudira dohonoku di hita saluhuna di pagasan pangulon nami, dang mungkin dang adong nahurang lubi, pangalahon nami, dia ka pangalakkan nami, pabahenan nami, maradopok kamu na saluhuna, aka dong aku perhalado, songoni nang dihita saluhuna kamanginang jemaat di Huriata, di bagasa tikyon hami, keluarga besar Sinaga, Opuregina, mangido maaf, dia kahahurangan na salilingon nahurang lubi, maradopok kamu na manginang, agia matutu, tangyako kamu hami, asa totong di bagasa kahipason, hamu pi amanginang totong di bagasa tangyang nami, di bagasan hahipason totong, songon pangujungi, masita batua maperlinggoman na si borok, tuhata di bataro na mertua, saluhu na mahita di parorot, songon ni mahata na buhi pasatami, Tuhan madongan hita, Horas. Noang ko pasahatay matu amang situa coh ni Pasaribu. Perjulu ke depan lah semua sekalian. Dihamu ama nami do ina nami. Takas sona ibrek kamu di dapat kion songom mga bayhatan ni amak padita. Inata dang dison. Ala abakku meninggal di Surabaya. Jadi meruding mahami awikon mulak go tu Tangerang. Ho madison. Ido ubahan rendang dison inata. Jadi mau latih madi tuhata. Sialanunga takas. Nakiningan tapai hut-hut. Ima dihapensiunan nami Purna Bakti. Dialani amak padita nami. Mau lihat ma dila kamu tiki songon pasahaton hamaletion nami tuhamu ruas nihuria HKBP Tangerang Kota suaksoni nak tudonganku perhaladu. Molohu ingot-ingot tahun 2000 mau calon setua. Jala amang padita silitongama nama ngajari songon lahomak kubasi di Huriaton. Songon aku sendiri bersaksi do amak padita Silitonga memang sangat tegas mengajari kami calon situa pada saat ini. Bahkan sudah dua patora kala amang padita Silitonga on iku boy tampil madirinya hidipu mananom na mate doa kena lam nasing bulu hurak pas do iba mangiutor halamangon belai torindaro. Jadi puji Tuhan ma amak padita nami dipaku bacamu dila kamu sada pandangan gambar tiba sendiri. Saya itu sehat nama amang dilihat Tuhan ma dihamu gajang umur so senak kita suaksoni manang dihamu ruas nihuriah kami Tangerang Kota mukira selama au bertugas di Huria HKBP Tangerang Kota mungkin
terbigihamu orang pas iyo makatai mengido maaf apalagi kiot Tuhan musalhuna mulut ngado pakatayokku manang pangalahokku na orang lobi Tuhan musalhuna dia apalagi kiot mapasahatoku dot mengido maaf asal lebih undeng katu juluanon dia kapak kobasion songon na idok nyamak padita ido memang dihita huriah KBP Tangerang Kota purna bakti kami di Huriodo alayang ko hasituani tetap buanon nami di parngulon nami basaya si marohani Tuhan de bata saya ilam diajari ditorangi pikiran nami nila hamakubasi Tuhamu akaruas ni Huria baik pe purna bakti kami jadi pola ragu lang dohonoku tu hita salhuna saya Tuhan de bata mana madongani hita salhuna na mangiring-iring kita asabui hamu amang song kami purna bakti salhuna sigajang umur jadi di pasu-pasu Tuhan maka keluarga tabi horas madita salhuna horas ma oliatema di amang situa na pensiun na dua keluarga amang situa Antonius Sinaga do amang situa Johni Pasaribu di ikimared de hitan non di sima mulak tu bangku muna jalan laus sekalian jongcong mahitan non anon duk sidung ibadah tahun romahamu setujulu na pensiun dohok mewakili panitia ketua tujulu anon disom mahita jongcong dak pola di pitu rap dohok namak kubasi dungi roman non ruas majalak kita mared de mahita tatangyak koma peleata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho sai jalo may gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami peleanon pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni si lehon-lehom mitu hami asalam girgir hami maddok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Tujolo ma na mewakili panitia amang ketua na dua ma keluarga manang amang inang situa pensiun rap dohot namak kuba seminggu tak sadarion.